Борис Федорович 18 сыл анараа өттүгэр бу Дьокуускайга аан бастаан Арчы дьиэтэ тутуллуутугар тус санаатынан, сүрэҕин баҕатынан үлэ бөҕөнү көрсөн, мастан олох илиитинэн бэйэтэ кыһан оҥорон, биһиги айыыларбыт бэлиэлэрин оҥорон, бэйэтин төрөөбүт норуотугар бэлэх оҥорбута. Ону биһиги өрүүтүн кэпсиибит, махталынан эрэ ахтабыт. Борис Федорович оттон туох да бэйэтин айылгытынан бу төрөөбүт айылҕатыгар, тулалыыр эйгэтигэр, бар дьонугар үтүө сыһыанынан, мындырынан бу кырдьык даҕаны айыы киһитэ маннык буолуохтаах, киһи киһитэ, норуот киһитэ маннык буолуохтаах диэн бастыҥ сэдэх холобуру көрдөрөр. Кырдьык даҕаны кини бу дьирээ майгыта, олох туллаҥнаабат тулуура, дьулуура, олоххо тардыһыыта, олоххо дьоҥҥо таптала киһини сөхтөрөр. Ол да иһин бар дьоно кинини олус диэн таптыыр уонна киниэхэ тардыһар. Бу буолар киһи саамай үрдүк наҕараадата буолуо арааһата. Быыһык кэмҥэ омук тыына кини уратыта сүтэн-симэлийэн хаалбатын диэн үрдүкү күүстэр, үөһэ айыылар, төрүт учуор өбүгэлэрбит анал киһини ыытан, миссиялаан, аналлаан биһиэхэ көмөлөһөр курдуктар. Сэбиэскэй кэмҥэ сахалыы ойуу-бичик, оһуор-мандар, оҥоһук көйгөтүтүллэн симэлийэ быһыытыйбыт кэмигэр Борис Федорович Неустроев оскуола үөрэнээччитэ эрдэҕиттэн олоҕун устатын тухары киэҥ нэлэмэн Сахатын сирин уһаты-туора сылдьан, кыһыл атаҕынан, эт тилэҕинэн кэрийэн, бу хаалбыт ойууну-оһуору, иһити-хомуоһу, малы-салы бүтүннүү ойуулаан-бичиктээн, хомуйан, үйэтитэн, үлүһүйэн туран дьарыктаммытын түмүгэр саха ойуута-бичигэ, оһуора-мандара сааһыланан олохтонно. Борис Федорович ойууһут эрэ буолбакка, бэйэтэ илиитин сылааһынан уһанан, этэргэ дылы хаамтарбат эрэ гына оҥорор бу үрдээх ураты дэгиттэр талааннаах уус. Маны сэргэ кини бэйэтэ эрэ уһанар киһи буолбатах, бу туох баар сатабылын, дьоҕурун, талаанын хомоҕойдук дьонугар-сэргэтигэр, ыччакка тиэрдэр. Итиэннэ маны тэҥинэн бу сахалыы сиэргэ-майгыга, тиэргэ-туомҥа, үгэстэргэ, итэҕэлгэ такайар, уһуйар улахан учуутал, маастар, уһуйааччы буолар уонна оттон кини бу төрөөбүт-үөскээбит Баайаҕатын бүүс-бүтүннүү уһанар идэлээбит эрэ буолбакка, саха дьонун баҕалаахтары улаханыттан кыратыгар тиийэ, эдэргэ дылы эдэриттэн эмэнигэр тиийэ бу уһаныы идэтигэр уһуйбут, түҥ былыргыттан кэлбит уус идэтин уонна бу саха ойуутун бичигин, оһуорун-мандарын тилиннэрбит сүдү тиэлээх культурабыт биир бөдөҥ деятелэ буолар. Биһиги бүгүн өрө көтөҕүллэн туран Саха Республикатын бочуоттаах олохтооҕун, Саха Республикатын Духовноһын Академиятын дьиҥнээх чилиэнин, Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитин Платон Алексеевич Ойунскай аатынан государственнай бириэмийэ лауреатын, уус, ойууһут, бөлүһүөк, сээркээн сэһэнньит, алгысчыт, уһуйааччы, общественнай деятель, чулуу убайбыт Борис Федорович Неустроев Мандар Ууһу бу Кыайыы сылын кытта тэҥҥэ кыайынан кынаттанан төрөөбүт оҕону 75 сааскын туолбут өрөгөйдөөх үбүлүөйгүнэн итиэннэ бу үбүлүөйгүн көрсө бэйэҥ норуоккар, дьоҥҥор-сэргэҕэр ыра санаа ымыыта оҥостубут туос ураһаҥ толору ситэн олоххо киирбитинэн бу саха норуотугар биир бэлиэ событие событиены бэлэхтээбиккинэн биһиги бу Дьокуускайдааҕы Арчы дьиэтэ духовнай культура киинин коллективын, общественноһын, талааннаах дьонун итиэннэ биһиги бастакы директорбыт Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ, биһиги консультативнай сүбэбит бэрэссэдээтэлэ Надежда Семеновна Толбонова, биһиги ытык алгысчыппыт Россия культуратын үтүөлээх деятелэ, Саха Республикатын үтүөлээх артиһа Афанасий Семенович Федоров, итиэннэ биһиги алгысчыттарбыт Иван Герасимович Васильев Алгыстаах Уйбаан, Борис Николаевич Михайлов Айылҕан ааттарыттан, тус бэйэм ааппыттан ис сүрэхтэн итии-истиҥ эҕэрдэни тиэрдэбит. Уонна эйиэхэ, эн дьиэ кэргэҥҥэр тоҕуоруйа турар дьолу, кэпсиэх тухары кэтит кэскили, саныах тухары саргылаах олоҕу баҕаран тураммыт эйиэхэ бу оҕолоруҥ дьонуҥ сэргэн тапталынан, бар дьонуҥ сылаас сыһыанынан өссө да айымньылаахтык үлэлээ, хамсаа, сахаҥ норуотун ааттата тур диэн баҕа санаабыт бастыҥын тиэрдэрбитин көҥүллээ.